Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak. Johan a tumpi 12, a fate 44 in 50 tiang. Jesuh cun aw ring zetin, "Zokhal keimah i zumtu cu keimah i zum lawng a si lo, i thlahtu khal a zum a si. Zokhal keimah i hmutu cu i thlahtu khal a hmu a si. Zokhal keimah i zumtu cu khuathim sungih a um lonak dingah hi leilung tlunah hin tleunak in ka ra zo. Zokhal ka thusimmi a thei ih a thlun lotu cu kei cun a thu ka ṭhen lo ding. Leilung thu ṭhen dingah ka ra lo, rundam dingah ka ra. Zokhal i hnongtu le ka thusimmi a pom lotu cu thuṭhentu pakhat a nei. Ka ṭongmi hi ni netabik ni ah a thuṭhentu ah a cang ding. Ziangahtile keimah ih thuneihnak huham ih ka simmi a si lo. I thlahtu ka Pa in ka ṭong ding le ka sim ding kha thu i pek vekin ka sim a si. Cule a thupekmi cu kumkhua nunnak a si ti ka thei. Curuangah ka simmi hi ka Pa in sim dingih i fialmi a si," tiah a ti. Kristu Bawipa Thuthangṭha a si. A hmin in thu ka sim nawn lo ding, a dungthlun in ka feh nawn lo ding. A Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Ruangpum, thinlung, thlarau ih damcahnak nan parah thar in thleng hram seh, tiah thlaza ka cam. April ni 29 sun tiang nunnak le damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim kan thangṭhat tlang pei. Tuihsun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Johan bung 12 cang 44 in 50 tiang a si. 46nak ka siar ding. Zokhal keimah i zumtu cu khawthim sung ih a um lonak dingah hi leilung tlunah hin tleunak in ka ra zo. Jesuh Khrih tleunak a si timi kan ruat ding ih, Jesuh Khrih tleunak a si zia kan theihthiamnak dingah, hi kan lei taksa, hi kan umnak leilungpi hin tleunak hi ziangtluk kan ṭul timi hi kan ruat hmaisa ding. Cumi kan theihfiang asile Jesuh Khrih hi kan thlarau hrangah ziangtlukin kan ṭulsam a si timi hi fiang deuh in kan thei thei ding ti ka zum. A hmaisa bik ah tleunak in thudik thuhmaan in simfiang, a dum a rang, fiang tein kan hmu thei, kan ṭhen thei. Jesuh Khrih khal in kan thlarau hrangah siseh, hi leilung tlun ih kan nuncan ziaza, kan ṭongkam le kan thinlung ruahnak ding ziangtin, ziangtin nung uh, ziangtin um uh, kan khuasak dan ding hmuahhmuah khal Jesuh Khrih hin fiang tein in sim, in zirh, amai nunzia khal in i cawng uh, i thlun uh, in ti. Jesuh Khrih ih nunzia kan zohṭhim ih kan cawng ih kan tuah ve asile tleunak co ngahtu kan si. Jesuh Khrih cu leipar ah a ra, a zum duh lotu pawl hrangah cun a thuzirhmi le a thupekmi hi zianghman ah an siar lo. Cutikah Jesuh Khrih ih tleunak kha man nei zetin an hmang ngah lo. Curuangah Jesuh Khrih in kan thlarau hrangah siseh, hi leilung tlun kan nunnak hrangah siseh, thudik thuhmaan fiang tein in simtu a si, in zirhtu a si. Nehhnu san a ra lai dingmi thawhsalnak nun tiang hmailam ih kan ton dingmi tiang fiang tein in sim. Kan ruahnak ih ban lomi Pa Pathian ih thuhla khal fiang tein in sim. Curuangah Jesuh Khrih ih thu in zirhmi le nunzia in zirhmi le amai nundan hmuahhmuah hin kan thlarau hrangih thudik thuhmaan fiang tein in sim a si. Jesuh Khrih ih thupekmi parah kan nunnak hi hlan aw uhsi, pe aw uhsi. Thudik thuhmaan parah a ding ngam ringringtu a si. Kanmah khal in thlarau lamah Jesuh Khrih ih ṭongkam in fiang deuh, fiang deuh ih hmuh sinsin tum uhsi. Leilung tlun nitin kan nunnak khalah Jesuh Khrih ih duhdan hi ziangtin ha ka ṭong ding, ziangti vekin ha khua ka ruah ding ih ziangti vekin ha nuncan ziaza ka neih ding tiah Jesuh Khrih ih lamhruainak le Jesuh Khrih ih thupeknak parah kan nun a hnget asile thudik thuhmaan ih nungtu tleunak ih tefa kan si ding a si. Tleunak a um tikah ṭihphannak a um lo. Zankhua a hung thim, khuamui lakah, khuathim lakah leng kan suak ngam lo, hram lakah kan vak ngam lo. Cucu kan kutke kan siatsuah pang ding, kan bah pang ding ti kan phanmi lawng si lo. Muthla le thlarau ṭha lo khuavang ti vek tiangin kan ṭih. Tleunak a um lo tikah kan pumsa hrang khalah ṭihphan a um ih kan thlarau hrang khalah ṭihphan a um. Curuangah tleunak a um tikah sun vangah kan duh vekin hnangam tein kan tlangleng thei. Curuangah Jesuh Khrih kan nunnak ah kan neih tikah kan thlarau hrangah ṭihphannak um lo tein hnangam tein zalon tein a tlangleng thei. Satan ih sual sawmnak siseh, tukforhnak khal va siseh, nitin ih kan hnaṭuannak khalah seh, Jesuh Khrih ih tleunak hin hnangam daihnak in pe hram seh, ralṭhatnak in pe hram seh. Jesuh Khrih hnenin hnangamnak a la thiamtu, ralṭhatnak a la thiamtu kan si le tleunak ih tefa kan si ve. Jesuh Khrih ih pekmi tleunak cotu kan si ve. Curuangah Jesuh Khrih hnenah hnangamnak siseh, ralṭhatnak khal siseh, dil uhsi, la uhsi, co uhsi. Cun tleunak a um tikah a hlum, a sa. Sun caan hi ziangtinkim in kan hngakhlap zet. Pangpar le hramkung thingkung khal in khua a hung van hi cun thazaang thar an ngah. Saṭil le vate hmuahhmuah khal khua a hung van le ni a hung suah cun aw an nei in an lung a awi. Minung khal in hi tleunak hin ziangtlukin lungawinak in pe. Kan nunnak ah a hlummi le a sami ṭhatnak, kan thinlung tha tho, thazaang thar in pe. Cucu Jesuh Khrih khal in nitinte kan thlarau hrangah thazaang in petu a si ringring. Zan kan it ih zinglam khua hung van ih ni hung suah hi cun ziang hna ka ṭuan ding, khuitawk ka leng ding, ziang ka tuah ding, tumtahnak tampi kan nei. Curuangah Jesuh Khrih khal nitin kan nun ah hin a thar in suak hringhring seh. Jesuh Khrih eng mawi in kan thinlung le kan thlarau kha a run tlet, a run et tikah kan thlarau kha a hung hlum, a hung sa ih a cangvai thei. Jesuh Khrih ih tleunak thawngin kan thinlung hi, kan nunnak hi tharsuah ringring uhsi. Tleunak tangah thingkung hramkung khal an ṭhang ih, ni tleu ngah ṭhi ṭha lo cu rannung khal le an ṭhang lian thei lo. Jesuh Khrih tel loin kan thlarau khal le a ṭhang lian thei lo, a tum thei lo, a cak thei lo. Jesuh Khrih tleunak hnenah ṭhannak, cahnak la uhsi. Tleunak a thlen tikah thlaici tivek khal le a ṭang, a hnget. Thingkung tivek khal le thing kan ahmi, hna kan ṭuannak, lettama kan ṭuan, inn kan saknak tek tla, tleunak le ni ih kan pho si le a ro ih a fek sinsin. Curuangah Jesuh Khrih hnen ihsin thlarau lamah a fekmi, a ṭangmi, a hngetmi, a nget thei lomi nunnak Jesuh hnenin la uhsi. Cucu tleunak ih tampi ṭhatnak in pekmi pawl a si. Jesuh Khrih hnenin tleunak a cotu kan si ih kan tleunak hi hlaw sinsin seh, var sinsin seh, a mit thei lomi tleunak Jesuh hnenin la uhsi. Leilung tlun harsatnak ruangah siseh, ralhrang le vansan phunkim tonnak ah siseh, Satan ṭhalo pa ih tukforhnak, sualsawmnak ruangah siseh, kan zumnak tleunak, Jesuh Khrih kan rinsannak tleunak hi mit dingin, cem dingin a phunphun kan kiangkap ah hi um rero khal sehla, cuih thlisia ralhrang lakah Jesuh Khrih hnen ih kan tleunak, kan varnak hi nikhat hnu nikhat var sinsin ding, tleu sinsin dingin Bawipa Jesuh hnenah pehtlaih ringring uhsi. A cem thei lomi, a tleu sinsinmi nunnak Jesuh in in pe ringring ding a si. Ka duhhrilnak hmuah nangmah kut ah i nei aw, cutin khui hmun khalah na hmin mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. April ni 29 ni cu Siena khuapi mithianghlim Catherine ih puai ni a si vekin a thuanthu a tawi zawng ka run sim ding. Nunau mithianghlim malte lakih pawlpi Doctor Buai an nemhngetmi mithianghlim Catherine cu kum 1347 ah Italy ram Siena khuapi ih milian sungkua ih suakmi a si. A kum 6 ah langnak a hmuhmi ah Bawi Jesuh a hmuh ih a nunnak cu Pathian hnenah a rak ap. Kum 12 a ti ah ziangtik hmanh ih pasal a neih lo ding thu a nu le pa ih theihnak dingah a mawi zetmi a sam a rak tan. Kum 1365 ah Catherine cu mithianghlim Dominic ih a pathumnak Sister tlawng ah a rak lut ih ulhnak le thlacamnak pawl thawn a rak nung. Amah cu tu le tu khuavang sualsawmnak a rak tuar. Nikhat ah, "Aw Bawipa, ka thlarau in hnaihnoknak pawl a tong ih harsat a tuar caan ah khuitawk ah na um?" tiah a rak au. Bawipa in, "Ka fanu, kei cu na thinlung sungah ka um ih tha ka lo pe ṭheu," tiah a rak ti. Kum 1366 ah Siena khuapi nomnak an tuah caan ih a khaan sung ih thla a cam lai ah Bawipa in Bawinu Maria le vancungmi pawl cu a hnenah an vung lang. Bawinu Maria in Catherine ih kut cu a lak ih Bawi Jesuh hnenah a pek. Bawi Jesuh khal in Catherine ih kut ah zunghruk a hruksak ih amah cu a rak pom. Hi thlarau lam ih kutsih puai cu a theihmi vancungmi lak ih a hnaṭuannak ih hminsinnak a rak si. Amah cu midamlo pawl le tlawngta pawl a rak kilkhawi. Asinain Catherine cu miṭha vekin a um awter tiah mawh an puh. Kum 1375 ah Pisa khuapi ih um Christina biakinn sung ih thla a cam lai ah Bawi Jesuh hnen in hriamhma pawl a rak ngah. A thianhlimnak ruangah a hlan ih a rak huatu pawl thawi an ruahnak bangawk lonak pawl hrangah thuṭhennak tuar dingah kawh a rak tuar. Kum 1376 ah amah cu Rom khuapi in kum 75 tiang rori a rak suaktu a voi 11nak Pope Gregory Rom ih kirsal dingin forhfial dingah France ram Avignon khuapi ah a rak feh. Catherine in a nunnak cu Dialogue timi cauk a ngannak ah a caan a rak hmang. Cuih cauk cu Thiang Thlarau Pathian ih ruahnak vek ih a nganmi a si. Cuih hleiah theihcak zetmi ca 400 tluk a rak ngan. Cuih ca pawl cu mawinak thu le thlarau lam ih hminthang zetmi ca pawl an si. Amah cu upatnak, thinlung thiang ih umnak le thiam hleicenak pawl ih danglam zet ih hminthangmi a kom ih a rak hmuh. Pope pa kha leilung pumpuluk thawn pehparmi hotu upa pakhat ah a ṭuanvo hngilh lo ding ih a sim caan ah mithianghlim Catherine in Pope cu ka duhdawt zetmi papa tiah a rak ko. Catherine cu amah le amah pawlpi hrangah a ap aw a si. Mithianghlim Catherine cu a kum 33 ah Bawi Jesuh ṭaangah nuam zetin a rak cawl. Mithianghlim Catherine of Siena cu kum 1461 ah Pope Paul II in mithianghlim tiin a than ih kum 1970 ah a panganak Pope Paul in Doctor Buai a rak pek a si. Mithianghlim Catherine ih a nunnak kan zoh tikah Pathian a duhdawtnak cu ziang dang hnakin a man ih a hleice. Curuangah a nun sung khalah langnak a rak hmutu Jesuh Khrih amah rori in a kutzung ah zunghruk a hruksaknak kutzung cu a tleu in a tleu ih a thinlung ah voikhat te hman Jesuh Khrih a rak hngilh dah lo. Mina pawl khal damter theinak a rak ngah. Curuangah kannih khal mithianghlim Catherine bangin Bawipa kan duhnak cu ziang dang hnak khal ih kan thupit theinak dingah a hnenah thla in camsak aw tiah zaangfah bawmnak dil tlang uhsi. Mithianghlim Catherine ih hmin a latu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah nan kutnem kan lo kai a si. Ka sual man thi ding leiba tham ding ka ngei ti lo, Khrih nih vailamtah cungah kan thampiak dih cang. kan ngeihthiam. Ka hrun ding zeihman um lo, ṭih ding zeihman um lo, ningzah ṭihphannak zong um ti lo ding i, a dawtnak le zangfahnak in luatmi kan si. Cu si caan, ka caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a velngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Thisen in sual then kan si, thlarau in hrin kan si, hawhra bang rantermi fadawt kan si cang e. Kan nunnak le kan zeizong hi a ta kan si. Rocotu fadawt kan si, van ngeitu kan si, zungzal thangṭhat hla sa in lunglawmnak he. Hallelujah, van Bawi Jesuh kan lawm cang lai. Cu si caan, ka caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a velngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Ka nun ah Bawipa caah thi zong, Bawipa caah ka pum le ka zeizong te Bawipa ka pek dih cang. Amah mui in sermi kan si, sunparnak cang. A dawtnak fiangte ka hngalh, ka nun hlun si ti lo, nun thar in a nungmi ka si cang caah, nitin Bawipa duhnak zulh in ka nung cang lai. Cu si caan, ka caan ṭha le nunnak hna hi dawtu Bawipa pekmi an si e. A liam in a liam, a velngeihnak sung misual kan caah lunglawmnak thawngṭha, muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. Muihnak in ceunak, thihnak in nunnak, khamnak rosung bik cotu kan si e. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.